Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli ala Muhammad. Hana ureuëng jaweueb gampông nyoe. Biasa na ureuëng jaweueb meunyoe lôn dakwah laén. Tiga treuk. Allahumma salli ala Muhammad. Hai, hanjeuet neuh. Neujaweueb, hana muphom? Masya Allah. Lagée hantom mulod hai tiep sagoe lôn jak. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Nyan jaweueb. Óh lheueh lôn pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang alhamdulillah mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan tuboh bagi ulôn tuan sendiri, dan mantong geubri keuseumpatan dan keuseuhatan tuboh bagi droe-droeneuh banmandum, nyang nibak malam nyoe mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan. Na syedara-syedara geutanyoe nyang hana meurumpok dua boh nikmat nyan. Na geubri nikmat teuga tuboh, teutapi hana hase untuk geulangkah bak teumpat nyoe, maka malam nyoe na nyang hana troh. Na nyang geubri keuseuhatan tuboh, pakaian ka lheueh geusôk, setelan ka beureh, ôk ka lheueh geuboh minyeuk ôk, minyeuk prét ka lheueh geuseumpret, teutapi hana honda ngon geujak. Kadang jiôh rumoh, hana keuseumpatan bak geujak. Maka alhamdulillah geutanyoe nyang ka troh bak teumpat nyang mulia, mudah-mudahan beugeubri rahmat nikmat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nikmat nyang sering tanyoe deungoe bak pendakwah-pendakwah sering geusebutkan nikmat iman dan nikmat Islam, itulah nikmat nyang paling besar. Tapi beutateupeue lé geutanyoe na saboh nikmat nyang paling rayeuk di ateueh nikmat iman dan Islam adalah nikmat deungon geupeulahé Nabi Muhammad bak tanggal 12 Rabiul Awal tahun Fil, yakni tahun gajah. Artinya, meunyoe Nabi Muhammad hana lahé bak tanggai 12 Rabiul Awal, sesungguhnya iman dan Islam hana troh keunoe upaya cut. Beutôi bukon salah? Beutôi. Maka sepantasnya bagi kita merayakan hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah neumeusifeuet deungon sifeuet Rahman dan sifeuet Rahim. Arti Rahman, neugaséh neusayang lé Allah keu bandum umat, keu bandum hamba, hana geupiléh bulée. Mau dia Islam, mau dia kafir, mau dia putih, mau dia hitam, mau dia Aceh, mau dia Padang, sama saja rezeki geurhom lé Allah banmandum. Tetapi rahim Allah berlaku di yaumil mahsyar, di mana singoh rahim Allah akan berlaku kepada orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah watée di dunia. Mak, eh mak, nyoe hana peue-peue dak lôn wék-wék cu mimbar, sabab mimbar raya geupeugöt. Mi, udeh bak mi, peue ka jeuet keu mi lé nyoe. Bak mak, mak. Hana seumangat lam nyoe. Bunda, nyoe geupreh lagu nyoe. Teunang mantong, trok bak beureuguek na bak lôn, hana payoh haji. Teunang mantong, dikit-dikit nyan ka jeuet lôn. Hai dikit-dikit tapi, ya. Mi, Al-Quran padub boh juz? 30. Neujaweueb, watée lôn tanyong neujaweueb na atawa hana. Beuh? Lam Al-Quran 30 juz. Lôn bi peurtanyaan lhée macam. Neujaweueb mantong na atawa hana. Nyang peurtama, Allah akan geupeutamong ureuëng kaya, ureuëng tari, ureuëng nyang na jabatan dalam syeuruga. Na geumarit lé Allah lam Al-Quran, peue hana? Hana, kadang na bak juz keu-31. Hana? Hana. Ka saboh. Bak ayah lé. Bak abu. Allah Subhanahu wa Taala akan geupeutamong ureuëng-ureuëng gasien, ureuëng-ureuëng brok hi nyang geuduek binéh bintéh, nyang geuduek meurijah-rijah i babah. Na geutamong lam syeuruga atawa hana? Hana, mungkin na bak juz 32. Tiga treuk nyoe ban-bandum. Allah Subhanahu wa Taala akan geupeutamong hamba Droeneuh nyang beriman dan bertakwa kepada-Nya. Na peue hana? Na. Ayat keupadum? Ayat 30, bang. Ayat 30. Droeneuh bak mi surat peue? Juz keupadum? Cukôp hék geujaweueb, padahai mangat. Juz padum, Teungku? Juz Quran. Peue surat, Teungku? Surat Quran. Ayat padum tu? Ayat Quran. Ka abéh urusan, asai na lam Quran ka beureh. Tiga treuk. Ayat padum? Ayat Quran. Surat peue? Surat Quran. Juz padum? Juz Quran. Peue hék that man. Peue nak teumiki trok bak nyan. Asai ka na lam Quran, putôh huköm. Maka Allah hana geupeutamong ureuëng nyang kaya, nyang putéh, nyang hitam, suku bangsa apapun, tetapi nyang leubeh takwa. "Inna akramakum indallahi atqakum." Nyang leubeh mulia di sisi Allah, nyang leubeh takwa. Bunoe Teungku na geumeuseulaweuet, na geumeulagu saboh. Ilôn keuneuk kheun meutujoh malam nyoe. Neubi idin? Boh neubi cit nyan preh-preh. Suku Sunda, suku Jawa, suku Aceh, Indonesia, di mata Allah yang termulia adalah yang paling takwa. Sama-sama. Di mata Allah yang termulia adalah yang paling, yang paling, yang paling. Carông teuôt bèk duek tinggi-tinggi na. Yang paling takwa. Andai kata Allah geupeutamong dalam syeuruga droeneuh nyan geupiléh nyang tari-tari, lôn teujeuet teken, itam ateueh putéh, malam nyoe ureuëng paya cut meusidroe hana tamong syeuruga. Hai peue bèk hana tari meusidroe pih. Pulang cukôp jiôh-jiôh nuré pat lam lukek bak jih gadoh, meudeuh ta-eu han. Kan geuduek beutôi bacut. Man ka neukheun keu ureuëng paya cut hana tari man droen lagak ateueh ilôn hana runyoh lagèe ureuëng keuruthong. Hana cit tamong. Man meunyoe geupeutamong lam syeuruga ureuëng tari-tari, soe Teungku nyang tamong? Ya, meunyoe di Indonesia, deretan selebritis Indonesia. Tanyong bak dara-dara. Aneuk dara di that lawét nyoe malam nyoe. Hana lé peue. Oh, ka pih kawé na. Win lé. Nyang dara-dara. Hai. Dulu dia vokalis di grup band Peter Pan, sekarang sudah berpindah di grup band Noah. Siapa namanya? Vokalis Ariel. Terus lawan mainnya. Keunan baru jih tamong bak video. Sona ni. Cut Tari, na tari jih. Peue han tari ka Cut Tari. Nyang keulhèe soe mak? Luna Ma. Kok beu geujaweueb? Nyang keu reutak-reutak tamong syeuruga, ijih tari. Man kamoe Teungku ureuëng paya cut, ilikot that deh. Aleuh tamong artis-artis, baru tamong ureuëng paya cut. Maka Allah tidak memasukkan ke dalam syurga ureuëng tari, ureuëng kaya, tetapi yang takwa. Maka orang yang takwa ini orang yang dicintai oleh Rasulullah, orang yang disayangi oleh Allah. Na peureulèe geusayang lé Allah, mak? Abu, na peureulèe geusayang lé Allah? Na peureulèe geusayang lé suami? Nyang dara-dara na peureulèe sayang lé? Nah, peureulèe. Lôn bi doa peungaséh neutueng. Jeuet bunda na idin. Lôn bi doa peungaséh. Teungku nyan, barokon geujak meulagu nyoe geujak bi doa peungaséh keunoe. Droeneuh bak teungku hana tueng doa peungaséh, bak dukon saat neujak. Nyoe. Neujak bak dukon le syarat. Syarat nyang pertama jak bak dukon mita doa peungaséh, iumé ié lam raga. Ci, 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 ulang, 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 oh nyan, ci ulang memori. Iumé ié lam raga, gohlom tamé karo. Man malam nyoe Teungku na payah mé ié lam raga, hana payah. Syarat mantong yakin serta ikhlas, jadikan amalan zikir sehari-hari. Neutueng ngat lôn bi. Neutueng. Meunyoe neutueng alhamdulillah, bék bak dukon galak that. Doa bak dukon that macam-macam. Assalamualaikum keu dukon. Waalaikumsalam. Ikheun dukon, bék na kheun-kheun teungku keu lôn, kon teungku lôn ikheun dukon. Sering that? Assalamualaikum teungku dukon. Ijaweueb lé dukon, ilôn kon teungku, hana kujak beuet. Ah, peue na? Hai, nyang peurtama lôn nyang meukunjong droen, nyang keudua lôn mita doa peungaséh. Lakoe lhée buleuen ka hana geuwoe-woe. Na nimé peutu, na, leumah di peutu kalon, oh, ma raya mithée lakoe droeneuh. Nyoe peue cara pé peutu pé bak babah geuh. Mithée, mithée. Meubaca, duek beugét, duek. Lipat gaki, duek, tangah wateuh, tangah wateuh. Ha, kheun doa, kheun. Bismillah, bismillah, hana tinggai dukon nyang meuteu'oh, meuteu'oh phon-phon bismillah. Padahai dudoe laén cit. Bismillahirrahmanirrahim. Kheun nyan bismillahirrahmanirrahim. Boh bintang, boh bintang gala. Ah, cikheun, cikheun. Aku peurunoe. Nyoe doa bak dukon. Kheun, boh bintang, boh bintang kala. Ah, kheun, dara-dara. Nyang peureulée sayang lé doi. Ah, teuh kheun ka keu. Duek dukon. Kheun, boh bintang, boh bintang kala. Roh keutujoh, seumangat keulapan. Roh kah ngon roh lôn, lôn simpan lam busoe tujoh lapéh. Ka éh bék teungeut, ka duek bék teunang, beuteubayang sabe keupada aku. Hai pruh bak peutuh. Hah? Ka 3 minggu taphai, lakoe maken jiôh. Barokon na gi Banda nyoe ka leupah Medan. Teungku dukon, hana beureh doa nyoe, gantoe versi keudua. Ah, jak lom. Jak. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Peumanéh, peumanéh muka jiruméh lagée punggong guda. Nyan gura that goe doa, takheun laju bék that kan patah. Aku bi enteuk. Kheun ju. Peumanéh, peumanéh muka jiruméh lagée punggong guda, hitam ban Teungku Harun, putéh ban Teungku Raban. Ka droe Teungku Raban, ka kheun laju bék tampa keusigoe keuneuk. Kheun, kheun nyoe. Abéh sinan teuapai ju deh. Nyoe malam nyoe lôn bi doa peungaséh asoe Quran tueng. Nyoe, pa baju. Kah keupeue keuh? Neujadikan sebagai zikir. Kiban doa peungaséh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Nyan doa peungaséh. Kan doa peungaséh, Bunda. Doa peungaséh peunyayang lom. Ya Rahman, wahai Maha Pengasih. Ya Rahim, wahai Yang Maha Penyayang. Meunyoe bak dukon, doa peungaséh bi. Bak lôn malam nyoe, peupeunyayang na. Sekarang nicang bawang. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Ku, Ya Rahman, gru, gru, gru. Ya Rahim, gru, gru, gru. Bék neukheun gru, gru. Nyan su. Ya Rahman, gru, gru, gru. Ya Rahim. Teungku, lakoe lôn Rahman nan. Bék raya that musu. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Geupike deungon geuh nyan ka kahôi nan kée sabe. Beungéh geuh enteuk. Kadang na suami di rumoh geutanyoe, kadang-kadang ah geuwoe dari rumoh. Nyoe meuah cakap meunyoe na di Paya Cut, tapi hana inoe. Nyoe nyang lôn peugah di gampông lôn ideh. Di langét tu, prek, prek. Inoe hana, posoh-posoh sigala roh ngon ruah, jroh-jroh that. Di gampông lôn ku na pernah sidroe ureueng agam geuwoe lam peurumoh, geuwoe bak peurumoh, geuteumanyong, "Hai, bu ka masak?" "Gohlom." "Inoe hat hana katagun bu lom." "Ngon peue kutagun hana breuh?" "Ngon batée katagun." Geubeudôh ureueng inong geucok batée geutagun. Nyan dub ngeut peurumoh. Aleuh geutagun batée geucok geupasoe lam hidang. Geupasoe lam pingan geuhidang keu lakoe. Nyoe pat batée. Batée katagun. Ulok-ulok. Hai bunoe neuyue ulok-ulok nyan. Nyang kong kupeue ulok-ulok ka keupeue katagun batée keupeue neuyue keu peurumoh. Hai geupike teungku peurumoh lakoe-lakoe lagée nyan. Maka malam nyoe lôn bi ubat nyang mustajib, mudah-mudahan meunyoe na suami tapi hana. Meuseu na nyan na amalkan sebagai zikir lam siuroe simalam seumbahyang lima watée. Neujadikan mantong Ya Rahman Ya Rahim sebanyak 20 kali tiep-tiep sigoe seumbahyang. Mudah-mudahan 'oh dapha-pha nyan beujeuet keu amalan zikir, Allah akan geubi Rahman Allah, geubi Rahim Allah lam hati lakoe cinta kepada istri. Geujaweueb lé ureueng Paya Cut, "Hai lé Teungku, sigohlom neubi lé droeneuh cukôp hék ka lôn apai-apai, tapi hantom ubah akai, mantong lagée-lagée thon." Na cara keudua. Kiban cara keudua? Neurajah ié. Itong sering tajak keu bak Abu Kuta tarajah ié. Droe teuh jeuet tarajah. Neucok ié, neubuka ié. Ha, neuduek binéh ié, neukheun, "Bismillahirrahmanirrahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim." Neupruh 20 goe. "Ya Rahman, ya Rahim," 20 goe. Pi bék neukheun 20 goe. Neukheun beutrok 20 goe. Bék teuilham neu. "Ya Rahman, ya Rahim," 20 goe. "Ya Rahman, ya Rahim," 20 goe. Nyan hai mat. Aleuh neuraja, neuhidang ié keu suami, neupeugah di dalam kitab Siyarus Salikin, sigoe tahidang ié keupada suami geubri pahala lé Allah lagée neuibadat 1 tahun. Nyan keu ureueng inong. Sigoe neuhidang ié keu lakoe lagée neuibadat sithon keu Allah. Nyan dub pahala hidang ié keu lakoe. Padub goe mak lam siuroe simalam neuhidang ié keu suami? Na bak kulah neujak. Meunan neukheun ka. Ka lheueh neuhidang, watée geuwoe, woe lakoe, trok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe. Tamong. Jeuet. Lôn kalon hék tacot abang. Ai ka teupeue hék, buka tanyong lom. Nampak neujieb ié nyoe, ié mangat nyoe, ié putéh, ié aqua. Oh ma, gét that akai malam nyoe, gét seupôt nyoe. Barokon gura that akai ngon tatanyong ié keudeh bak kulah kuyue jieb. Neujieb laju bèk lé that beuhaba, kutampa na sigoe cit. Lakée tampa lakoe, geubeudôh lakoe geujak geupeutôk ié geucok geujieb. Na meupadub goe geujieb hana ubah akai. Mantong akai sot-sot. Hana ubah, mantong akai sot-sot teungku. Na cara keu lhée, neurajah ié mon. Nyoe han sép ié aqua, ié mon nyoe lôn peugah keudeh bacut teungku, bak ureueng inong nyoe. Neurajah ié mon. Kiban cara rajah, óh lheueh seumayang suboh, óh lheueh seumayang suboh, neumeuratéb-meuratéb, neumeudoa, neuduek binéh mon, neuduek tinggong binéh mon. Neutangah watée, "Ya Rahman, ya Rahim." Ya Allah, ié mon ka kurajah. Eunteuk beungoh geumanoe suami. Watée geumanoe suami, siraman Rahman dan Rahim nyang ka keunong bak ié mon keunong bak tuboh lakoe. Insya Allah, hati lakoe akan sayang dan gaséh keupada istri. Peue neupeugah? Ka geugrob geuhnyan-geuhnyan lam mon mantong geuthok akai. Ada cara keempat. Ya, trok bak keupeuet na cara. Kiban teungku cara keupeuet, preh maté geuhnyan. Ubah keudroe akai. Hai ka keumah geuh lom. Nyan han geudeuet-deuet teuh, bahkan laén meuteumeung. Nyang peureulée keuneuk peugah, Allah neusayang, neucintai keupada hamba-Nya bukan memilih daripada suku, bangsa, warna kulit, siapa pun dia. "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang lebih mulia di sisi Allah adalah yang lebih takwa.